Awle, hih zatui hoihna themcik khat gen sung ni in ah, hih a nete pen a vun uh hoih in ah, mam in ah, a keu thiapthuap cihte om lo. Tua ciangin ah guh le tang sung hoihsak mahmah hi ci. Tua ciangin ah a samte zong hoihsak in ah, a sam tawm ahih leh zong sam po behsak hi ci. Tua ciangin ah ama i civun mahmah pen a ngo pha lo ahih leh zong civun pen ngosak hi ci. Tua hi ciangah hih zatui pen nakpi takin ah hoih hi. Vitamin C le E pa hi. Awle, hih thu gen suk ding i hih manin ah video a tawp dong na en aw le maw. KT channel subscribe a na mek nai lo na hih khak zenzen leh subscribe na na meksak aw le. Le, i thu ah lut suk pah ni in ah, hih zatui collagen pen nakpi takin ah hoih, hoih cih takin ah hoih ci mai ni maw. Numeite dingin ah nakpi takin ah hoih phadiak hi. In, tua hi ciangah hih zatui pen bang panin ah kibawl hiam cih leh ngasa panin ah kibawl hi ci uh hi. Tua hi in ah hih zatui a nete pen dena i gensa dan mah a, amah a sungah vitamin C le E pa ahih tak ciangah, tua hangah a ne peuhpeuhte i nuntakna sungah a vun uh hoihsak mahmah hi maw. Nelsak dikdek in ah, hih cia a ham thiapthuap numei bang hi leh a ham thiapthuap pen amau a zak uh zong ta thei ei ve. Tua hi ciangah tua a ham thiapthuapte, a lip om thiapthuapte maw, tuate omsak lo in ah a vun uh hoihsak mahmah in ah nelsak dikdek hi ci. Tua bek zong na hi lo in ah bang na hi lai hiam cih leh a guh le a tang mahmah uh zong pen hoihsak hi ci. Guh le tang lamah zong na sem in ah hih zatui in ah hoihsak in ah etlawmsak mahmah hi ci. Kiu khong bawk lenglang cih khong om lo zaw deuh ding maw, mam pingpeng ding cih dan suak ve maw. Tua ciangin ah numei pha deuhte bang pen hi leh sam khong nei kei leh pen amau nuamsa lo ci leng, sam hoih lote bang nuamsa lo thei hi. Tua hi ciangah sam zong hoihsak in ah sam tawm lua zong pen hih zatui a ne ciatciatte pen a sam hoih takin ah po kik in ah, hoihsak mahmah in ah nemsak niknek hi ci. Tua ciangin ah hih zatui pen, amah pen bangci dia ngona zong papa hi ci. Hih zatui a nete in ah amau i ci le sa sung panin ah a vun uh a hoih banah tua a vun a vom pen ngosak hi ci maw, kai ve, nakpi taka hoih ding maw. Tua hi ciangah hih zatui pen hoih cih taka hoih zong tam man vet lo. Tua hi in ah tua zah taka a hoih mahmah pen bang pana kibawl hi mawk hiam i cih tak ciangin ah ngasa panin ah a kibawl hi. Ngasa panin ah kibawl hi ci uh hi. In ah hih dan tawh zatui a nasep dan a kibang ahi peptide a kici, tua zong a hoih mahmah, minthang mahmah kigen hi in ah hih tawh a kibang hi lel hi. Gentehna in ah a nasep dan pen antang din tuat le hang buhhum le buhtangsa tawh kibang hi. Buhhum hi masa in tua ciang buhtang hi in ah tua ciangah an dingin kihuan in ah a ne peuh gilvah cih dan hi in ah, hih peptide i cih leh tua hih i et laitak pen collagen pen kibang hi. A bawlna uh zong kibang in ah a nasep dan zong kibang tampi tak om hi. Tua hi mah bangin ah hih pen zatui hoih mahmah khat ahi hi. Hih pen bangci gen hiam cih leh siavuante in ah kal 8 sung, kha 2 sung maw, pongman taka a ne ciatciat mi peuhmah pen tua a kigen ahi vun hoihsakna, vun mamsakna, vun nelsakna, guh le tang noptuamna, sampo zo lote sampona, a ngo lote zong ngona, tua khempeuh pen hih kal 8 sung bekin ah hoih man hi ci ahih manin ah a ne nuam a deihte a dingin ah santak hi. Kal 8 maw, a kum zong hi peuhmah lo mawte. Tua ciangah a ngo nuamte dingin ah ngona hi a, tua ciangin ah sam la hoihsak in ah a ci la nelsak hi lai ciangah maw, nakpi takin ah hoih mahmah hi. Tua tak ciangin ah teek haksak ci lai. Teek haksak ci ngiat ei maw. In i teek hun ding khat pen ahih kei leh i vun, bangci dia a keucip dia hua dan a hong guai di khempeuh pen tua zong pen len hi ci. Tua zong pen len ahih manin ah teek hak mahmah hi ci-in ah gen hi. Hih zatui tawh kisai in ah tam man vet lo in ah India 800 kim khawng bek man in ah, 800 kim maw, a tung deuh zong hi thei, a nuai deuh zong hi thei, van man kei zel khang zel ahih ciangah India 800 kim bek ahi hi. Hih tawh kisai in ah a lunglutte a dingin ah SHPL member ahi lote dingin ah i genna hi a, member ahite dingin ah khat na lei leh hih dan bung khat sitset a khongin hong kipia ding hi. Tua hi mah bangin ah SHPL company tawh na kizom nai hiam? Na kizop nai kei zenzen leh ken ID hong pia thei hing. ID ong pia leng nang tua na ID tawh SHPL te i vanzuakna, company te vanzuakna va lei lecin tua na ID na lak lian le khat a sum na piak le khat pen ong present pah ding hi. Tua pen Zomipihte le hih video ong ente a dingin ah manpha mahmah ding ahih manin ah a lunglut le a na zangzang khinsate in mal khat ta bek a lei ciatciat a, 800 kim 1000 kim a lei tangtangte in ah kei kiangah ID ong bawl in ah hih company ah lut le uh cin khat na lei ciangin khat a free in ngah ding hi teh. Tua ahih mah bangin ah na lunglut le comment ahi zongin ah ka phone number pan ahi zongin ah a zaw deuh in ah ka phone number panin ah WhatsApp pan ahi zongin ong ho vo le maw. In ah ken ong vaihawmsak thei ding hing. In ah siavuan siam mahmah, leitunga minthang mahmah hi siavuan Doctor Jung in ah a hoihna a genna ngaisuk khawm pak ni le maw. Increase in the amount of procollagen in the skin. In 2021, there was a meta-analysis of over 1,100 people who took 90 days of a hydrolyzed collagen supplement. A meta-analysis is an accumulation of several studies put together so that they have more power to the combined studies. And they found that there was a significant improvement in wrinkles, hydration, and skin elasticity in those subjects who took a hydrolyzed collagen supplement. And in 2023, there was another meta-analysis of over 1,700 participants who took hydrolyzed collagen supplements and found a significant increase in the hydration of the skin and the elasticity of the skin afterwards. Now, I know there are a lot of doctors who will tell you that hydrolyzed collagen supplements are a waste of money, that they don't work. But the fact is, the science has proven them wrong. Hydrolyzed collagen supplements do work, and if you want to improve your skin by taking a hydrolyzed collagen supplement, it can definitely help.